structure sayo. Yeah. So yard yakho le. Yeah. Igama lami nguzona Mkhono. Ihlala apha eEast Bank enumber 103 Elephant Road. Apha kuse East Bank indlu kaTatam le. I think izaze zikhiwe ngo2000 baniphazama ezini. So the RDP houses. The RDP houses. Yes. And now ingxaki yakho yintoni ke mkhulu wakwethu? Kuya kwakho into apha ngosasi apply ngo2021 to 2020 to 2021 ethiwa rectification. I-rectification ukuthi lizo izinto eziqhakekileyo ezindala. So kweza RDPs ezimoshakeleyo zizwe ezinefuna mazilungiswa. Okay. Yes, our the first house eyadilizwayo apha. Indlu yayilandela yayile yakho nemntakwethu. Yeah, yalandela. Indlu esibili elandela. Igqityiwe le yakhe indlu yagqitjwa kudala. Iyakona. Yadilizwa indlu nansi indlu apha yayilapha into kulomthi. Ndiyalibona lidonga elilanda ubusibonisa yona aqaleni. Yes. Yadilizwa la ndlu kwathi izakakhiwa. Bathi kabediliza ke baqhabhuza upipe. Yeah. Kwabangela kwakho amanzi pha. Okay. Iyakona. Ndadibana nonyubhuto oyi-engineering wanibonisa istructure mina babenze ngaso ndabathumelela kula construction yayisenza apha. Bathi basibonile iyakona. Fine ndalindela ncama yamka iproject okoqala uphase 1. Yaphinda yabuya iproject kuphase 2. Zakhiwa kabini ezindlu lezi. Iyakona. Yeah. Kwathi lizokwesibini again anakhelwa again. Nda apply for one temporary house. Iyakona which is iBhangala. Kwathiwa ndizalifumana ndizenza iletter zininji iyakona zakuthumelela ndinazo befoni nami ndilibela ngoku iyakona zikhona ifoni nami ukhanzela nenze leto xa bephinda bebuya okwesibini umkhulu wa babuya benze ezinye izindlu bakhona benze ezinye izindlu bazoyijonga nale again nalena yakho bathi bazayenza iyakona ndibagqibele bezawusizitena apha endlini ndadilize la donga lingapha for kube kuzitena pha iyakona uyonto le yenzeka khali phinde ncama ndatsho ku council ndatsho ka housing yazi ndayifumana into ethi kwa housing izakakhiwa indlu iyakona waphela lo nyaka kupheleyo nalo unyaka waphela ngoku belinde itemporary nayi temporary kwathiwa ndifumana ndaphinda fonelwa phaka housing kwathiwa zanikwa imaterial yegali ndayilinda wathi waphela unyaka nayo. And uyabazi ezi officials bezikuthembisa ngalanto amagamazo ndiyazazi waqala wadilisha nobani ukhona umuntu othiwa ngu-Andy pha housing iyakona uyintoni yena ukweliqala lamabhangala i-temporary houses so nguye wekuthembise ngebhangala since bakhelwa abanye wena ungazange wakhela then another i-official ubudibene naye enye official yengu-councillor phela yes uye umuntu wayiphethe lento yezi housing into yayiproject phethwe nguye uCouncillor phela ngulona wenu apha ngulona wethu omnye utata nguBhuchweba uphayi kwa human settlement nguye lona ngabo ayipointa even le construction iyakona uBhuchweba ndamfona ndamncama waje waniblock uBhuchweba and uCouncillor lona wakho ke ngoku xa esiva lengxaki yakho and ingaba ebebonisa umdla yena uyilungisa okanye naye besedikiwe yiyo bebesedikiwe nandim ndingumuntu one relationship enhle naye kakhulu mina according my understanding iyakonda ndizilwile ezinye izinto zayibhekile zakhe iyakonda but andikho kulonto but kodwa ke bekhangele ngathi unomdla but ndimbona ba kwandawo ndiyakuzo ayaziwa lento iyakonda ezinto akuthembi athi hayi uhambe kuzo athembisa ngazo umzekelo last year wayethe uyibhalete oyisaka housing kwafakazi kodwa khona sinayo apha ndaya kuyila ku-PR yakhe bazonto umbhalela izinto yes ndaya kuye ngathi i-PR akhazibhalele thina council iyaqonda kwakhona ibhalwayo last year I think it was August September iyaqonda baniphazama le letter yandoni ileta lokhu ethi mandifumane temporary yes ethi indlama ekenziwa ezibhala zonke but mkhulu wa apho ndifela khona uunderstander bafike ikhona indlu ye-RDP lapha ya-understander and uyisebenzisa le RDP and ngenxa yokuqhekeka ke ngoku kwezindlu zenu ya-understander bathi ke ngoku abakwazi ukwakhela wena ngenxa yaba mhlawumbe umhlaba lona umanzi uthi mos and now uthi uyofuna ke ngokwelibhangala kwazi ubuhlala entweni exesha abanye babeqhekezelwa kulungiswa izindlu babehlaliswana endaweni
kwaye kwathiwa kwathiwa amabhangala awekho ngokwakushiwo kwathiwa makazizamele indawo imost yethu kaphi kwezi zindlu ke sibuzalana sonke umzekelo ngumntu wakwethu lo ubhuti wam umzekelo sibuzalana naye utata lona naye ngapho unefamily yakhe kapha ngezantsi so uhamba uyonqusa phaa kulindwe kwenziwe enye indlu ngapho ubuye uyayibona yenziwa le so wena from ela xesha ndinxusa ndaze nadikwa ngabantu. That was 19 2020, 2021, 2022, 2023, 2024, 2025. So it's been 5 years. 5 years full. Okuhamba unxusa and human settlement ekuthembisa uba izokwakhiwa le. The normal procedure ngoxa ifumene mhlambi masithi ufumene uba la crack yayenzekile yenziwe ngumhlaba ongekho stable lapha ngaphansi ohlobo babebeka ngayo besithi ngamanzi. A normal procedure will oba bakumuvishe because so approve you awunophinda apply for enye indlu. So xa bekumuvisha bakuthembisile mos nawo ukumuvisha khona still lokho kumuvisha kwenzeke. uJuma Qwela zikhona ikomiti apha zazibone onye umhlaba zathi either ndingakhelwa pha kula mhlaba okanye ndenze temporary kula mhlaba uphezulu akho mhlaba uphezantsi yakonda ndandithenjiswe ngawo ukhansila wathi ukhansila ikomiti mayenze ileta yayenza ileta ikomiti yana makazoyithatha azange azoyithatha. Khuluwa I think mhlambi lento yakho it's more technical than mhlambi you understand. Kudlala ngqondo yami. I won't say elo hlobo, I would say it technical in this way. Umhlaba lona so appoint so approve for wena ba indlu yakho now ukumuvela to kwenye into ya understand that's going to be it's not going to be difficult, it's going to be technical because funa bakumove apha to apha then le ndawo inga occupy ngomnye umuntu. Now ilandika if undinothi khawuthethe mane officials uthethe no lantika no mayor uthethe kunye no MEC malunga ne officials zabo because zezika mayor plus ne officials ka MEC khawuthethe no mayor qala umxelele ungathini uthetha xa uyibeka le ngxaki yakho ubeka icondition yakho imeko ohlala kuyo for 5 years ekubeni wawunendlu ungathini ku mayor. Ndingathi kuye umeya ndiyazithoba ndiyacela ndiyahlupheka ndiphangeni zange ndaphangela ndawo ibhlungu lendihlala kuyo ndihamba ndicalaza funa ndihamba ndizithoba ezindaweni zabantu uyakona funa ndihamba ndizithoba ndiyasokola uyakona ndihambe ngigxotha kwezinye indawo ndiphele ndirente kwenye indawo ndohlulakale kuba ndiphangile funa ndihle ndifowunele abantu basekhaya bandifakelele imali zerent ndinosisa uphangela lapha kamasipala bandicela naye uyadikwa laa mntu ngosinomzi wakhe utshatile uyakona ndiyamcela makandincede uyakona ukhona umtata apha owakhaya wayethele indlu ingenzeka le ndlu apha la manzi ayokhosi la manzi because ayingomthombo lo ngamanzi kapipe la ayingomthombo ingakheka because yakhekile le ndlu sazidilizo ndikuba iroof yazo eza tiles zakudala ezi asbestos ufuna ukuthi ozidilizelwe ngenxa yeasbestos not because oba ikuyingxaki yokustrata treka kancinci indlu njengendlu yatreka neyipindlu utata ukuthi otshona ehlala kule wayigulela lapha utata yakho ndithethi ule lapha. Khuluwa if unothetha no MEC wa human settlement ungathini kuye? Ndiyabacela mabandincede ndiyasokola ndicela ukondawo ohlala noba indawo enjani na ndiyazithoba oko ndibuyele endlini yakho to officials mkhulu wakwazi on technical landika ezinto mhlawumbe umeya plus uMEC abazoyazi but the officials ezibimela by at least xa besithi awunayo abanayo ke lendlu ya understand mhlawumbe bazokwazi ukwakha apha ibimela banoko they provide you with the alternative structure I understand esithi khawuyohlala endaweni ethile ezibusitsho ba i-alternative structure might be ibhangala so to officials khawuthethe khawucenge zona. Officials ndingiyelo ndingumuntu wenu ndingumntana wenu nami ndiyahlupheka ndiyazi nani nixakekile ngengxaki zethu andizothi niqeshelwe thina but nixakekile ngengxaki zethu ndiyanicela kani nincedeni oko ndifumane indawo ohlala ibhlungu nendihlala kuyo imeko endihlala kuzo akumandanga kule minyaka senikuyo senimuve kwindawo eziyi-10 senaphelwa nazisofa nandinazo ndandishiyelwe ngutata nezitulo nandinazo sezaphela neekhabhathi andisela newardrobe ngumzekelo impahla zam zihlala ezibhekile akooplastiki abamnyama because of ndihambe ndithutha uba ndiyoyisakele ngapha ndithuthe nojo kwenye indawo ihluphe kanyani akho nto ndinayo. Khuluwa a contact number mhlambi officials ezinokufumana kuzo
onoyibiza apha ngathi yeyiphi na? I-contact number yam endinothi mandibizwe kuyo ngu-071 4744 ibe ngu-24 ibe ngu-61 mandiphinde 071 944 2461 and available at any time. Uyakwazi WhatsApp kuyo, uyakwazi uthini kuyo? eka WhatsApp ngu-060 yes 80 99 353 kayiphinde mkhulu 060 80 99 353 eka WhatsApp le. Yes Masithembe, mna mkhulu wayazi before siblame abantu, you understand, I understand mhlambi the technicality because mhlambi kuzo le ndawo say approve for wena now ukumuvisha and ukwakha ekubeni bezisithi engineers zabo makungakhiwa apha ibabeka kwi dilemma le into and uphinde ukuthatha bayobeka kwesinye isiqiki esitsha yandasenda yenye dilemma. So but that's why I'm saying plead with the officials, plead with the MEC, but there is the case, unique case yakho ayifana yabanye abantu, indlu awuyifumene and awunozuphinde ufumane enye indlu South Africa at all. So it's better basebenzise lento banayo mhlambi the authority abanayo to make sure ba uyakhelwa and preferable wena since i-community yakho you still prefer uba lapha kule ndawo than oba ususo uye kwenye ndawo and there are alternative places mhlambi enobekwa kuzo kwalapha kwakule ndawo kwakule area yakho. Masithembe mkhulu wa i-official they will listen. Bakhona otata abalapha ecango ixolo mkhulu akakani kalandike nina nizothini mkhulu apha apha thina sizokuba lengqina lale uba kufikiwe apha bazobonwa ingxaki yakhe yona thina abantu kudala behlala yena ufikele kuthi apha sihlala notata wakhe, utata wakude wotshona sihlala naye apha sahamba somngcwaba wakwahleka yena apha yonke lento zonke lo mdilizo wenzeke emveni kutata wakhe ngeke. And mkhulu if we are jonga pha little bit if it's not pen up back yabona ingcongolo eziya nasena mhlawumbi don't you think mhlawumbi wena ezi zinto yabona za ngcongolo zipha and mhlawumbi ezi zinto zenziwa ubona officials nje not because oba ndiyazithethelele but we need uba mhlawumbi sibe practical yabona phaya kukho kuba kubekho ingcongolo ithi bakhona amanzi akhoyo understand ikhona idamane liphaya mhlawumbi the reason why bekhalaza wena bhuti understand is uba bebona lamanzi aphaya although mhlawumbi zangayi affect indlu lena but mhlawumbi bacinga in the long run it will be into elolo hlobo. That's why nsithi let's split with bona bayijonge le case and if funeka umuvile bazama ukufunela indawo as soon as benokwazi understand unyaka uyaqala and nawe ukuqale kakuhle unethemba and unendawo yakho nohlala kuyo wena mkhulu wabekuthiwa ifamily wena yama mna ndingumakha Makosi. Yes bendi developer former developer yalapha eSbank. Yes now lendlu yayakhiwe ngo-2003 then kwacaba kukho ii-cracks nanjengwesithi umkhulu kwenziwa into ekuthiwa i-ratification kwizindlu eziyi-50 zalapha. Now lendlu ibiyenye yezo zindlu ziyi-50 bekusenziwa kuzo i-ratification zidemolishwa zakhiwe okokutsha uyabona yenye yazo lendlu. Now kuye kwafumaniseka kukho amanzi apha abangwa ngupipe osuka ezantsi kwizindlu eziphaya ezantsi kwizindlu eziphaya ezantsi kuthiwa i-87 upipe phaa we-storage onqumle straight wazongena phantsi kwale ndlu yalotata wazojoyina nathi manhole wapho phase 1 manhole lapha lapha kule ndawo kule ndawo ifukufuku ikhona manhole okay wazojoyina apha iye kule yayi ngakulapali wonke into zenziwa then now kwi-connection yabo beconnecta i-toilet uzibonayo basandozifaka bize lapha nasike zikhombe kwindawo bize lapha zikhetharisela la magali apha. That's it. Okay zamuva zayobekwa phaa ubekwa kwazo phaa kukupipe ke ngokuba bamosha ngelaa thuba bekhapha bagqabhuza laa pipe we-storage then yabangela uba kubekho amanzi then xa zifikayo ke ngoku i-civilian engineering zabona into yobana no kunokwazi ukwakhiwa ngamanzi. Zona zifika zizo inspector ukho amanzi naw ke ngoku zi-assume uba yonke lento yonke le ndawo lena ayinokwazi ukwakhiwa kanti indlu ithetha ngawo nanga naku
Yeah. nanga nangoku asayinkcenkceza la Asayinkcenkceza manzi nanga asaphuma kulaa pipe. aphuma kulaa pipe Oh. sekunetha kunganethi. Kudala ke kuthethwa nokansila ngale nto. Yeah. Ukansila uawe ngale nto. Na njengoba sitsho ne-officials awe ngale nto. So ibisuppose uba into abayenzileyo umhlaba mkhulu apha. Sinezindlu ebesandu zakha lo phase 2. Esandu umgqibezela ngo-2020 la phase 2. Yeah. So sikhona ispace esikhulu pha. Kusewuza kwakhiwa ezinye izindlu pha kwesa space esishiyekileyo. Isiwebhayi sespace athetha ngaso ibifanele uba kubekelwa ngaye kubekwe yena pha. Sikhona si-available. Sinopipe sisecani kwezindlu siphakathi kwezindlu. And ngumuntu wabantu uyaziwa. So akunothiwa hayi uspecial othile. Uspecial othile no. Yakona ibino kwakhiwa phaya indlu yakhe ecacaba ke ngoku abakwazi uyakha totally kule ndawo. No, I think wena mkhulu wa nohulumende ne-officials need i-guidance from apha kuyo ningabahlali. Yabona xa ninika le guidance iyenza kube lula nakuwe. Yile nto ndiyithethayo uyabona apha yonke i-development yalapha. Bendingu-chairperson ku-phase 2 and ku-phase 1 bendiyi-committee yakonda ye-development. Now into ebesiyenza besibanika i-guidance yakona yoba into ethile ifanele ukwenza ngehlobo yakona. Khaya ke into eyenzekayo iba ngabo abasilelayo ukuza kwi-community bazocommunicate nabantu be-community. Nangoku apha sasine-meeting sazi-adressa zonke ii-issues zethu kokansila ngaphambili but zange kuphinde kubuye report until now, including ezi zindlu zalomfo uyaqonda le ndlu yalomfo. So sinalo problem injalo uyayibona. Jonga phaya uyayibona laa ndawo iphaya bekugcwele amanzi phaya ungakwazi nothini. Beyazi okansila siziripote ezazinto kodwa laa nto enziwe ndim la manzi ndagrumba isitishi ndakhupha bonke ubumdaka pha zaye kuba manzi zonke ezazindlu zadiliza laa nto ibilihlathi laa nto phaya yabo. Ndayidiliza yonke laa nto ibinjeya ilihlathi ndayidiliza yonke laa nto leya phantsi nala manzi ndagrumba konke phaa ndakhupha isorage phaa atsho ahamba amanzi akusekho manzi kule ndlela ngoku besingakwazi ukuhamba apha kuthixithixi. And ezinto ezi lento ke ngoku sithi bona abafuni ukuza kuthi because babesiza kuthi besiza bapha iiplani zendawo esihlala kuzo uba apha kufanele ukwenziwa ngeli hlobo ngoba siyayazi le ndawo sihlala kuyo. Uyayibona le nto khuluwa manibulele just uba lelantika le nkcazelo uyinikileyo and the guidance oyinikayo to umasipala ibalulekile laa nto uba ila consultation to abantu bokuhlala bayayazi uba why kublokile phaa. Wena uzofika mhlawumbi as official or umsebenzi kamasipala ulungisele into babe bexela apho moshakele khona iphaa. But masibulele mani ngexesha mkhuluwa masithembe nawe wena tata understanda oba ii-officials zomamela kule game awulwi nathi asilwi. We are just oba giving them i-advice oba kukho umntwana le ngxaki understanda oyi-beneficiary and osuppose uyalandika uyancedakala because indlu yadilizwa ikhona and now it's urhulumente uyakowa indlu ngoku understand because yayenziwe rongo yadilizwa kwangoku zange idilizwe nguwe understand. Now ke abanokwazi ukushiya nje ungena ndawo hlala. I hope ulandika umeya wethu ufako ukumamele plus no-MEC waka-Human Settlement uSiphokazi naye ukumamele. Enkosi mkhulu wa ixesha lakho. Enkosi kakhulu ndoda enkulu manje.